Dalan di'ak ba maluk karena sira ne'ebé daudaun akompaña hela Tatoli, atu informa ba ita-boot sira katak Prezidente Repúblika José Ramos Horta to'o ona fatin rezidénsia Maktoban eis-Prezidente Repúblika Timor-Leste, Francisco Guterres Lú-Olo. Ne'e maluk sira, ha'u konvida ita-boot sira mai ita bá akompaña iha momentu presta omenajen ida-ne'e. Ita lakon kombatente ida, veteranu, 24 anos de luta. Lakon polítiku ida, lakon erói ida ke okupa, serví iha Estadu, tempu luta, luta armada, parte polítika, lideransa máxima Fretilin iha laran. Depois, Asembleia Konstituinte, prezidente, depois prezidente Parlamentu Nasionál, prezidente da Repúblika, portantu, nia dalan, trajetória ne'e kompleta. I bele hatete, mais ou menos, jerasaun foun, tanba nia la'ós, ami jerasaun 75. I lakon boot, la'ós de'it lideransa Fretilin, lideransa nasionál, lakon boot Estadu. Maibé ne'e sei fó nia eransa, nia legadu, sei fó inspirasaun ba povu tomak, ba joven sira, inspirasaun ba Fretilin kontinua. Buat ne'ebé nia lolo fatin, sira iha rai-laran, liu, doutór Mari Alkatiri. I ba ita hotu-hotu, para hanoin buat ne'ebé nia kontribui, para kontinua, para kaer metin rai ida-ne'e, dame nia laran, liberdade i demokrasia nia laran. Ne'e mak sira-nia sakrifísiu. Antes sei hanoin mós ba buat ne'e. Estadu nia hanoin ba iha faluk ka oan-kiak sira-ne'e oinsá? Ne'e klaru, tenke tau matan duni. Ne'e Estadu tau matan ba faluk sira hotu-hotu, oan-kiak sira hotu-hotu. I ita sei haree, primeiru tuir lei ne'ebé eziste, se la iha, tenke kria, haree lejizlasaun ne'ebé fó dignidade, fó apoiu ba ema família hanesan Prezidente Lú-Olo nian, tantu veteranu ida, 24 anos, desde 74. Durante doutór Lú-Olo nia moris ho relasaun ho ita-boot ne'e oinsá, di'ak ka lakohi? Ai, ha'u la bá ko'alia ida-ne'e, mas sempre relasaun ho respeitu, sempre hasoru malu, ohin daudaun semana ruma liubá, ha'u iha Malázia, bá vizita privadu, lansamentu livru, palestra, ha'u hatete. Ha'u hakarak bá vizita Prezidente Lú-Olo. Timoroan ida nia ospitál, ha'u tenke bá vizita. Eis-prezidente, ha'u tenke bá vizita. Bá duni. Maibé to'o iha ne'ebá, ko'alia mak ho eis-primeira-dama Cidália, tanba momentu ne'e Prezidente Lú-Olo iha tiha ona ICU ho pneumonia. Ita-boot sira hatene karik, kuandu ha'u fila iha aeroportu, ha'u temi bá vizita. Maibé ha'u la hatete buat ida kona-ba nia estadu klíniku, tanba ne'e la'ós ha'u-nia kompeténsia. Doutór mak bele hatete. I entaun sempre ho respeitu boot ba ema ne'ebé luta iha rai-laran, ema ne'ebé serve Estadu, serve povu. Prezidente Lú-Olo lakon boot ida ba nasaun. Ok, obrigadu.